Assalamualaikum, hi guys. So dalam video ni saya akan terangkan what is real gas ataupun dalam kata lain dia deviation from ideal gas. Maksudnya dalam keadaan biasa gas adalah ideal gas. Okay, bila gas tu menjauhi ideal gas, maka gas akan approach real gas. So ini adalah perkataan lain lah untuk menjelaskan real gas, either deviation from ideal gas ataupun approaching real gas. Okay, so kita tengok dulu perbezaan ketara antara ideal gas dan juga real gas. So yang ni selalunya awak dah selalu baca dah. Okay, the characteristic of ideal gas, volume of gas particle is negligible and IMF of gas particle is negligible. Okay, so maksudnya dekat sini kita tak ambil kira volume of gas particle. Kita akan terus assume that the volume of gas is the volume of container. The second one, untuk IMF, kita tak ambil kira tarikan antara gas particle tu untuk menentukan pressure of the gas. Untuk real gas, volume of gas particle is significant. Maksudnya kita akan ambil kira volume of gas particle dalam real gas. The second one is IMF of gas is significant. Maksudnya dekat sini kita akan ambil kira intermolecular force antara gas particle yang menyebabkan pressure of gas berkurang untuk real gas. So kita tengok pula conditions at which ideal gas approach real gas. So ini adalah keadaan di mana ideal gas akan menjadi real gas. So first kali, temperature mestilah rendah. Bila suhu rendah, ini menyebabkan kinetic energy of gas akan berkurang. Bila kinetic energy of gas berkurang, dia akan menyebabkan intermolecular force of gas kat sini akan jadi penting lah. Okay, kenapa pula? Okay, so disebabkan oleh bila kinetic energy rendah, maka gas akan menghampiri antara satu sama lain. Bila gas partikel menghampiri antara satu sama lain, maka dekat sini IMF akan diambil kira. Bila gas menghampiri satu sama lain, makin dekat antara satu sama lain, maka intermolecular force dia pun akan bertambah kuat. So that is why IMF of gas akan menjadi significant. Significant ni maksudnya kita ambil kira. Okay, so ini adalah keadaan di mana suhu adalah rendah. The next one is the pressure must be high. Okay, kenapa pula? Okay, so bila pressure tinggi, dia menyebabkan gas menghampiri satu sama lain lah. Okay, so kalau kita tengok keadaan kedua-dua ni, dia menyebabkan gas menghampiri satu sama lain dan menyebabkan IMF dia akan menjadi semakin kuat dan menjadi significant. So kedua-dua faktor ni akan mempengaruhi IMF, intermolecular force. Bila menjadi kuat dan significant, maka gas akan menjadi real gas. Okay, so the last part is Van der Waals equation. Untuk Van der Waals equation, pressure of gas, okay, bahagian ni PV ni PV, ini ada N lah, nRT. Okay, so kalau ideal gas kita ada PV equals to nRT. Tapi untuk Van der Waals equation, pressure dia corrected by the factor A over V N squared. Okay, so kita kenalkan dulu what is A and B. So A and B adalah constant, di mana A merujuk kepada IMF of gas. Okay, so makin tinggi nilai A, maksudnya IMF dia makin kuat lah. Okay, while B is the molecular weight ataupun molecular size. So maksudnya dekat sini, kalau nilai B makin tinggi, maka molecular weight dia pun makin tinggi. So apa yang cuba disampaikan melalui Van der Waals equation ni, when the IMF is stronger, okay, maka lagi gas tu akan lebih mudah menghampiri real gas. Sama juga dengan B. Okay, bila molar mass semakin tinggi, maka gas tu akan lebih mudah menghampiri real gas. Okay, so kita tengok dulu pressure of real gas.
So untuk pressure of real gas, so P kena tambah faktor ni, barulah kita dapat pressure of ideal gas. Okey, so maksudnya kat sini P real kena tambah tambah A over V N squared. Okey, barulah sama dengan P ideal. Okey, so maksudnya dekat sini P real lebih kecil berbanding P ideal. Okay, sebab P ni kena tambah something untuk menyamai P ideal. Maksudnya P real ni kecil lah. Okay, so ini yang saya terangkan tadi. Untuk real gas, IMF dia significant. Okay, so itu menyebabkan pressure of real gas ni smaller than pressure of ideal gas. Bila IMF significant, maksudnya gas tu akan exert less pressure onto the wall of container disebabkan oleh kita ambil kira IMF tu tadi. So kita tengok pula untuk faktor volume. Okay, so ini adalah volume of, bahagian atas ni adalah volume of real gas, yang bawah ni adalah volume of ideal gas. So disebabkan kat sini adalah tolak, V real kena tolak dengan V, barulah sama dengan V ideal. Maksudnya dekat sini V real tolak V sama dengan V ideal. Okay, so maksudnya dekat sini V real ni lebih besar lah, sebab kita kena tolak dengan B, barulah sama dengan V ideal. Okay, kenapa dekat sini volume real gas lebih besar? Sebab kita ambil kira volume of the gas particle. Kalau volume of ideal gas kita tak ambil kira dalam volume, kita cuma akan ambil kira volume of the container sahaja. So itulah penjelasan kepada van der Waals equation.